Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol Unedau. Unedau mewn Mecaneg. Felly, dros y 200 mlynedd diwetha, mae llawer o amser ac ymdrech wedi cael ei wario yn datblygu ddiffiniadau manwl a chlir ar gyfer y 7 uned sylfaenol SI, System International. Yw hwnna'n golygu? Os ewch chi ar Google, bydd chi'n gweld bod sawl munud yn eich argyhoeddi chi fod hyn heb fod yn dast i bwys, a'r roedd rhaid y diffiniadau gwreiddiol gael ei adolygu sawl gwaith. Felly, y 3 uned sylfaenol rydyn ni'n mynd i fod yn defnyddio yn ein gwaith mecaneg yw y metr, sef uned sylfaenol ar gyfer hyd. Yr uned sylfaenol ar gyfer mas yw'r kilogram, a'r uned sylfaenol ar gyfer amser yw S, yr eiliad. Felly dyna'r 3 byddwn ni'n defnyddio. Defnyddio'r unedau sylfaenol fel blociau adeiladu gallwn gael yr unedau deilliadol yr System International ar gyfer amrediad eang o feintiau. Ni'n gallu dod i'r rhain at ei gilydd. Felly, meintiau ffisegol. Felly arwynebedd, i gael arwynebedd fel arfer, dibynnu ar y siap, ni'n mesur hyd a lled, a ni'n cael metr sgwar. 1 metr lluosi 1 metr. 1 metr sgwar yw'r arwynebedd sgwar gydag ochr 1 metr. Cyfaint yw arwynebedd lluosi uchder, a ni'n cael arwynebedd sy'n metr sgwar lluosi metr i gael metr ciwb. 1 metr ciwb yw cyfaint prism sydd ag arwynebedd y trawstoriad yn 1 metr sgwar ag uchder 1 metr. Felly prism. Bianedd neu cyflymder yw'r newid mewn pellter rhannu dy amser. Felly newid mewn pellter yw metr rhannu dy amser, felly ms yw'r pŵer minus 1 neu m stroc s, m yr eiliad, metr yr eiliad. Mae gan gronyn sy'n symud 1 metr mewn 1 eiliad, bianedd 1 metr yr eiliad, ms yw'r pŵer minus 1. Cyflymiad yw'r newid mewn cyflymder gydag amser. So ni'n cael newid yn cyflymder. Cyflymder yw ms yw'r pŵer minus 1, rhannu dy amser arall, felly ms yw'r pŵer minus 2, neu metr yr eiliad sgwar. Mae gan gronyn sy'n symud mewn llinell syth a sydd ei gyflymder yn cynyddu 1 metr yr eiliad mewn 1 eiliad gyflymiad o 1 metr yr eiliad sgwar. ms yw'r pŵer minus 2. Dwysedd gyda ni hefyd. Dwysedd yw mas rhywbeth rhannu dy gyfaint, felly kilogram yw'r mas, rhannu dy gyfaint yn metr ciwb, felly kilogram metr yw pŵer minus 3 neu kilogram y metr ciwb. Mae gan gwrthrych mas 1 kilogram a chyfaint 1 metr ciwb, dwysedd 1 kilogram y metr ciwb. Mae rhai o'r unedau deilliadol SI wedi cael enwau sy'n anrhydeddu'r gwyddonwyr roedd ynghlwm yn sefydlu pwysigrwydd y maint yna roedd yn cael ymchwilio iddo. Felly, maint ffisegol, os ni'n siarad am grym, sef mas lluosi cyflymiad, sy'n rhoi ni kilogram metr s i'r minus 2, neu newton. Mae gan ronyn mas 1 kilogram a chyflymiad 1 metr yr eiliad sgwar, rym cydeffaith 1 newton yn gweithredu arno. A dyna chi lun o Isaac Newton, oedd yn Brydeinwr yn astudio maths a ffiseg yn gweithredu ynddyn nhw. Gwaith ac egni yn cael ei fesur mewn kilogram metr sgwar s i'r minus 2, neu newton metr, neu joules. Grym lluosi pellter yw gwaith neu egni.
egni yw'n newid yn gwaith, bydd ni'n dod ar draws pethau fel yna. Mae grym 1 Newton sy'n symud 1 metr yn gyfeiriad y grym yn gwneud 1 joule o waith. 1 joule. A dyna fe. James Joule oedd e'n Sais oedd yn astudio yn yr 4edd ar 15fed ganrif yn Lloegr. Pŵer wedyn yw gwaith sy'n cael ei wneud gan y grym rhannu'r amser. Felly, cyfradd newid yn gwaith yw pŵer, felly kilogram, mas, sgwâr, S-3, neu joule am bob eiliad, neu watt. Mae gan rym sy'n gwneud 1 joule o waith mewn 1 eiliad a pŵer o 1 watt. A dyna fe, James Watt, oedd yn beiriannydd yn y 19fed ganrif yn dod o'r Alban. Roddir fynegiad ar gyfer y grym F, yr atyniad disgyrchiol rhwng 2 wrthrych mas M1 ac M2 sydd â pellter A wrth ei gilydd yn y diagram. 2 blaned yw'r hynna'n edrych fel. Felly F yn haflu G, lluosi 1, M1, lluosi M2, rhannu dy sgwâr y pellter R rhwng ddyn nhw. Beth yw unedau y gysonyn disgyrchiol G? Felly dyna'n fformula ni. Ni'n gallu lluosi gyda R sgwâr a rhannu dy'r 2M. Felly G, dyna'r fformula ni am G. Felly unedau ar gyfer G yw'r unedau ar gyfer F, lluosi'r unedau ar gyfer R sgwâr, lluosi yr unedau rannu gyda uned M1 a rhannu dy uned M2. Felly, Newton ar gyfer y grym, M sgwâr ar gyfer y pellter wedi sgwario, rhannu dy kilogram a kilogram arall. Felly, Newton metr sgwâr kilogram i'r pŵer minus y 2 sydd gyda ni. A mae Newton yn cael ei fesur yn kilogram, metr, S i'r minus 2, M sgwâr, kilogram i'r minus 2. Ni'n gallu casglu unedau yma, a mae gyda ni M cwb, kilogram i'r minus 1 wedyn, S i'r pŵer minus 2. Felly dyna'r unedau sydd gyda ni ar gyfer y grym, y cysonyn disgyrchiol G. Mae ystyriaeth am unedau yn gallu rhoi mewn welediad sylweddol i ni i fformulau sy'n cysylltu sawl newidyn. Felly mae'n hysbys bod bianedd fi y mae ton yn teithio ar hyd llinyn yn dibynnu ar y mas M, yr hyd L a tensiwn T y llinyn. Mae gan yr hyfaliad sy'n cysylltu'r newidynau yma y ffurf y mynegiad yna. Lle mae K yn gysonyn, felly dim unedau, alpha, beta, gamma yn rhifau. A ni angen darganfod gwerth alpha, beta, gamma. Felly dyna beth sy'n digwydd. Unedau fi, i ni gwybod yw ms i'r pŵer minus 1. Metr yr eiliad. Unedau M yw kilogram, unedau L yw M yr hyd, unedau T yw'r Newton neu kilogram ms i'r minus 2. Felly, gosod hynna at ei gilydd, a ni'n cael ms i'r minus 1 ar gyfer fi, K a dim uned, M a kilogram i'r pŵer alpha, L yw M i'r pŵer alpha, T yw N neu'r kilogram metr S i'r minus 2 i'r pŵer alpha. Felly, casglu termau, ni'n cael kilogram i'r pŵer alpha plus gamma, M i'r pŵer beta plus gamma, a S i'r pŵer minus 2 gamma. Felly, ni'n moyn cysylltu rhain i'r ochr chwith. Ochr dde a'r ochr chwith angen bod yr un peth. Felly, ar gyfer alpha beta plus gamma, M, 1M sydd gyda ni ar ochr chwith, felly 1 yw beta plus gamma yn goffo bod.
Ar gyfer S, pŵer minus 1 gyda ni ar ochr chwith, a minus 2 gamma dyn ni ar ochr dde. Ni'n gallu ffindo mas gamma yn syth. Ar gyfer y kilogram, does dim ar ochr chwith, felly mae alpha plus gamma yn gorfod fod yn 0. Datrys rhain, ni'n gweld bod gamma yn hanner, nôl i yr M, a ni'n gallu gweld bod alpha yn minus hanner, a felly beta yn hanner. Felly, yn mynegiad ni yw V yn hawlu K, M i'r pŵer minus hanner, L i'r pŵer hanner, a T i'r pŵer hanner. Felly dyna'r mynegiad ar gyfer yr hafaliad yna. A dyna chi flas ar unedau mewn mecaneg.